clasificato Macchini Francesco. Primo clasificato Cavazzi Roberto. Un altro te ne prendi? Quanto che hai tutto te? Oh, su, su, dai. Nicolò! Nicolò! Categoria Sport. Terzo clasificato Capizzi Andrea. Capizzi Andrea. L'ultimo sforzo.